Global rainbow nti aprendi stato kontrako le wani ebe so malo nabanta fombe o occupational la menketa naspiti on employment benefit warante fombe na tfr la tratamento final del raporto fomba a no ba yes na onayin video kuma bakele. because janto aprendi start kontrako contract ika di imo jaman lasi kenu ita please, yeah video please iso Mwale, ya video nyin ta yasiya please i show da mane ke no mole ya comment o safe yeto ka je kon men ki kan mansula information ola i show contribution no le keno. global rainbow bari khali de ni laftaka a kenola kunkola la ola, a isi men don nyi number call gambia banko kan bolon kono real estate ibe kun ko lu wa fo sifola sa te kendol mulia longo 20 by 20 i Brikamala Highway la andun jia to be develop kan moja male be kungol sankan jia to dolfan bijebe loro la le jia fanan bijebe to le ekol nyin nombala 150,000 Dallas is jefang ni asan don ikela kaitol fon sketch plan on everything ikabe di la jetole and na broda solo ni ko don apprendi stato wala mun yenti ko ko doku contract ko me ya long ko ikatare mole bulu jeto me a long ka eta doku la doku ni mosa fono ko ibe training la jeto ni apprendi stato ni start don then dia fala lo amenti jeto wala mun yenti ko la contract ko ni a week a tamila, 45 hours la then bari fanan, nan a manyan na jila fanan, 25 hours ya duma then therefore ina mo prendi start out e betrain o prendi start kontrako. contract ko nin atre be do ko ke kan because you want to become a profession in that work e be do ko nin make ke kan then therefore contract ko nin akadale fo sanji saba warante ase futa no fo sanji nani a bonyale bari hanna tare fa ko ita lafta kala dinde on fanal sa kenol dindun mali allah ko they want to become profession in that work so to nin atre ko e be school to bara ibe, diploma ibe diplomalin la. ninka dokokin nakarola isi ne siyo be sanje ta lulu, kata sanin mwannin lulu. isa keno le contrat ko manya na tamila sanji sabala kata sanji anu nan la an mo professeur bar comme ça nitol silang an del meli along kom bi janto pahas mandar school to na apprentice stato mais important dan to la site wala mo ngamekso ko ngam ek so do ko la to jeto ila boss an nyanta mo len na bala mo me ya ko abe train kang o do ko nyinna abe train kang o do ko nyinna do ko do ko lam nay le dila an nyanta mo len na bala e ka fo me ko tutore o do la to jeto pour ka ta ke imakwe tumomen na ibo odokonin nikin ga andu membe bala jetu register nyantatar ta la bulle ko nitina lume lumme ya sai nata nata lumme ya sai net activities men ki jeto yo be sai wala mo luati me ya lonko apprentice status a koke bare sai question obe damento ebe do ko la damento apprentice status contract ko be bloko ila bo si tefona ka do ko ke five bam five mo le bulaba me lonka be nakri bala me nyanta ke karandi do ko je debito apprentice status bolti ebe karawn la jetu na nga tfr gibe yes ni atare ko be do ko la jetu trom then 3 years on complete don do ko bante na ma warante ite faŋo naŋ i dokuo bula baŋ ila tiefaari i boo sotolale bari tumo me na kontrako bantai natema komi saŋa fo ñaameŋ sanji saba waraŋte sanjilulu to ma dendeyaafo i la booso la dfr dila anila disokupasional dila nin ning atare ko amon kontrak but most of the time amanya na tamila 3 years la aprendi start to amanya na tamila 3 years la den ning 3 years completed don den boss ning Anyanta normal kontrak odila make it a lifetime kontrak oyunti tempo indeterminato anyanto ta odila but in an if en na don then deyafo inyanta la disoccupation so la mwakila unemployment on and anim fanan ila tfr fanan soto no bi jeto bare lo apprentice start onyi fanan ila boss aka kontribuso na a le bare ite fana ka contribution jo ojo jeto ims le bare a manke ko kun normal contract benyame apprentice stato ila boss yi aka menyo a ta normal contract ite. te ko ñin no le bari ñing contrat ko ñing apprentissage to wu ñenti koy te dunta jël tron pour que train do ko ñin na pour you become profession in that work so wala bi jeto den da fo la bossa ñanta mo la attach le bala me ya long ko ibe ko wol ke la ñame ab kari ni la do ko ñu mbeke no la wala mo apprentissage to bari tfr bari la ñin en caro mold aning Uh, occupations on unemployment level in yantosala ba na inti 3 years <laughs> completed from anyantaka lifetime contract deal and hannata 3 years farmland completed na dia tagbosi as a lifetime contract dilal bari akana hannata 3 years